Ei laka a tamzawte kianga Laisiangthou na sim ngei hia chi leh, hi chi ding a. Himahleh na Laisiangthou sim pen na theisiam hia chih dotna bawl leh, a tamzawte'n ka theisiam kei chi dingin ka gingta hi. Huaiziakin a Laisiangthou sim leh theihsiam hi kibang lou hi. Tuni'n a hiai toh kisai tamlou enkhawm leh ka chi zual a. Hiai a Laisiangthou Matthai bung 5 tang 13, Jesu gen ahi a, sim suak di leh. Na theisiam hia, Jesu'n bang gen sawm a chih. Theisiam dingin ka hon ging kei. A ziak ahihleh i sim suak top chiangin a theihsiam, a tamzaw kitheisiam lou hi. Huaiziakin sim suak top hilou in a theihsiam sawm leh ka chi a, i theihsiam sawm chiangin a kisut pan hi. Khatna, hiai Jesu kammal zat leichi. Leichi bangchihna chih i sut chiangin a hon ngaihtuahsak a, huai ngaihtuahsak chiangin a dotna hon piang a, huai dotna tungtawn a hiai leichi bangchi a kizang a, ahihkeileh kuate genna a chih i dot tou chiangin a, a zatna di mun, ahihkeileh a kizopna i theisiam pan hi. Huai kia leh lou ni en tou lai ding a, hiai mun a chi al leh al lou chih hon gen tou nawn a, Jesu'n. Chi ei ngaihtuahna chu chi chih al mai leh kilawm ahi a. Hilele a gentehna al leh al lou chih bang leng a om lai, bang gen sawm a chih hon ngaihtuahsak a, a zoh chiang dotna leng pe nawn ahi. Khangthakte a ding a bang hiai kammal kizang peng kichi pen. Kammal khenkhatte'n kitheilou di hi, hiai al lou chihna ahi a, a tamzaw tulai kammal a kizang di leh chi al lou kichi mai di. Hiaite khong leh kammal neu chikchik bang leh sut ngai om a. I en tou nawn ding a, paikhia chih kammal a kizang a, huai zoh phatuam. Bangti kipaikhia, phatuam lou di kipaikhia. Ahihleh hiai paikhia leh phatuam lou bang a kizopna chihte ngaihtuah tou dondon di om a. Huaiziakin a Laisiangthou pen kha a sim suak top te hi zolou in a, a theihsiam sawm hi leh ka chi a, i theihsiam sawm chiangin a, i lungsim a ngaihtuahna tuam, ngaihtuahna hon pia, dotna hon pia, huai tungtawn in i sut a, huai tungtawn in a theihsiamna khat om a, huai pen hi ei a ding a khalam leh salam a hon phatuam zaw hi. A sim suak i chiangin tampite'n kum khat in i Bible bang i sim suak a, a hoih lou tel. Himahleh na sim suak pen na thei a chih chiangin i theihsiam tuan kei leh bang a phatuam. Huaiziakin a Laisiangthou pen a sim suak kei lou in a, a theisiam leh a sut ngiatngiatte hi leh chi'n kon gen ahi. A nawn chiangin a Bible study di dan i kisinsak tou ding a, a nuai a poimoh na sak uh dang om leh hon comment un, hon subscribe sak un chih leh ka hon ngen ngal ahi. Kipak.